kɛ breaking news ci rɔ lat kɛ Nuer community. Go̱rɛ jɛ bä bä raar kɛ jɔw mi go̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ ti luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn. Tämɛ ti ruac thokdan ɛ ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ Jaŋɔ cikɛ cop dhɔr mi cɔal kɛ Dama Payam. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wulaŋ County. La ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka ko̱r kɛ White Army ciɛ ca naath ca kɛ na piny ɛ kɛn. Ku jɔw mɛ kuɛl wä kä nɛy diaal tin kɔn thieek kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat dɔmɛ. Mi luni ɣöö nɛy diaal tin thieek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ derɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy kun derɛ kɛ nam, especially nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO. Luni ɣöö nɛmɛ ɛn tämɛ cuarɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ caap ciɛ dee in bo̱o̱r nyɔk kɛ mi päl yɛn kɛ lia̱a̱ ce̱tkɛ min ŋäc yɛn ɛ. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca jɛ plan ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn ba ko̱r ba jɛ tɛr ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa ɣöö mi ca White Army ca yuan mac ɛ kɛn gua̱a̱th ca yuan mac thi̱n ɔ. Yat kɛn i̱ IO mac ce̱tkɛ min ŋäc yɛn diaal ɛ gɔaa ɛn ɣöö thilɛ kɛl mi la wa li̱ny kä IO kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ caap ni tin cɔal kɛ caap ni Nuɔ̱ɔ̱rä. Rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir County. Jɔw mɛ wëë kä kɔn diaal yɛn ɛ ti naath kɛ ɣöö bia te ŋäc thi̱n ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛ ko̱r jaath thi̱n duŋdɛ ɣöö ŋotdɛ. Jaath ni thi̱n ɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ mi bakɔ luɔ̱c yɛ thi̱n ɛn tämɛ. La̱r kɛ ni yɛ ɣöö jaath tuɔɔk nɛ mi te kɔn kɛ nɛ kɔn ti thieek kɛ kɔn. Kɔn nɛy tin diaal ɛ kɔn in cɔal kɛ ciɛ nyan Nuɔ̱ɔ̱r tin thieek kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Dɔmɔ Payam dee yɛn kɛ luäk ki derɛ wiee derɛ jɛ yuɔr. Kɛ ɣöö ci nɛy tëë kɔn tëë la lat kɛ mirmir in ɣöö te rɛy duɔ̱p kɛn cikɛ cop ɛn täämɛ la ɣöö kɛn ka ko̱r kɛ ji̱ Dɔmɔ. Ɛ jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ wäär kɛ ɣöö jɛn ɛ breaking news ɛ kɔn diaal ɛ liɛŋ ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Dɔla ɛ ci wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir. Promise ni kɛ tëë kɔn ɛ cɛ wä ka̱m nɛy tëë kɔn ɛ cɛ wä jɛ kɛ kɛm mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn ci nɛɛkɛ cɛ guinyɛ ni kɛ gua̱a̱th. Ci nɛy Dɔlɔr cikɛ lɔ cop jɔwä jɛn min la lat kɛn ɛmɛ ci cop guäthdɛ mɛ. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la tëë diaal tëë kɔn ɛ bɛ wɛ lat dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir kä nɛy ti cɔal kɛ tëë wɛ lar cieŋ yɔl ɛn ɣöö jɛn i̱ go̱o̱rä ni wur mi cɔal kɛ Kaŋ Makan ɛ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö te mutdiɛn tëë dup ci mutdɛ cɛ cop ɛ täämɛ. Kä ɛn dhɔr mi cɔal kɛ Dɔmɔ Payam ɛ jɛn Payam ɛn te thok duɔ̱p kamä ja̱a̱n ni cärɛ mi tëë kä buɔda kamädiɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ciɛ läŋ. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö ɛn täämɛ derɛ tuɔɔk puc ɛn ɣöö kɛ nɛy ti̱ti̱ mi ca kä kä mut ce̱tkɛ min la̱t kɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn i̱ bä kɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn i̱ ba revenge ba bɛ la̱t ɛ kɛn dee kɛn mi jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ derɛ jɛ la̱t. Nɛy diaal kɔn thieek kɛ Dɔmɔ Payam cɔl nɛy ni yɛ ɣöö ɛn täämɛ te ruac thokdan mi te ko̱r ɛmɔ te thi̱n ka yɛ raar gua̱thni tin kɔn thieek yɛn thi̱n. Kä luakä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Dɔmɔ. Ɛ mi ca plan ɛ kɛn kä jɛn ko̱r te piny la la̱r kɛ yɛn i̱ ciaŋ nɛy tin kɔn ruac kä media ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ka kä plan kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ bikɛ cop kä Dɔmɔ Payam. Cɛ ku pen go̱thdɛ ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ ka ko̱r gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ciɛ läŋ. Thok duëël nɛn tin kɔn cɔal kɛ i̱ cieŋ kueth kä Dɔmɔ ɛ jɛn nan te ko̱r kɛ kɛ nɛy ti̱ti̱ täämɛ pa̱ny. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ IO ce̱tkɛ min ci nɛy yɛ warning kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ caap Nuɔ̱ɔ̱ri. IO tɛk kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ caap Nuɔ̱ɔ̱ri ti nak kɛn walɛ. Mi luɔ̱n i̱ ɣöö jɛn kuth ci jɛn ɛ nööŋ kä nɛy ti kɔn te kä ci jɛn täämɛ kɛ ɣöö jɛn lar kɛ jɛ kɛ caapkun mi ca yɛ ɣer nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nasir kɛnɛ ji̱ Wulaŋ. Ɛ cikɛ caap Jinub Sudan ɛ lar kɛ jɛ kɛ nɛɛkun cuarɛ lɛ te bit ɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n ɛ luakä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Wulaŋ. Ɛ ɣöö jɛn ɛ ko̱r ɛmɛ a ca lɛ tɛr kärɔɔdiɛn bä. Ba raar kɛ jɛn mi ciek ɛ ɣöö nɔ wä ca jɛ lar ɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ Ja̱a̱ŋ ɔ kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Padaŋ tin kɔn in te thieek kɛ ji̱ Makal tin ca mut ca jɛ plan ɛ kɛn kɛ pek ni̱ni tëë kɔn ɛ ci wä jɔw cikɛ cop kä Dɔmɔ Payam kä ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ Payam kɛl kärɔadɛ. Dee kɔn diaal tekɛ li̱eŋ gua̱thni diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n ɛ ɣöö wi̱i̱nɛ kä wanɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ ko̱r ɛmɔ a rɔɔdɛ kuɛ jak kɛ ɣöö jɛn ɛ wi̱c ɛ ri̱t ɛ jɔw ɛ wi̱c ɛ cɛ ri̱t mi wä wi̱c ɛ wä riet. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri in täämɛ nɛmɛ ci mɛ banɛ lɛ luäŋ gua̱nan te kɔn thi̱n. Bä kɔn ku dup kɛ dum mi jiääk kɔ kɛ nɛy ti kɔn in ben täämɛ lar kɛ jɛ kɛ caap thilɛ ram mi bi ben kɔɔriɛn. Ba rɛ cu mat kɛ kumɛ diɛn nan go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn ba nɛy ti tɔ̱ ba kä yi̱ŋ woc dhɔriɛn nan tekɛ thi̱n. Lar yɛn diaal lär ɛ ɣöö nɛmɛ jɛn mi la̱th kä go̱rɛ jɛ bi na lɛckiɛn kac ɛn ram mi te gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ cu yɛ lɛ guiy ɛ duŋ a kärɔadɛ. Cɛ la duŋdun yɛn diaal ɛn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ram mi thieek kɛ nɛy ɛ ti. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn bia te kɛɛl kɛ ji̱ Dɔmɔ Payam ciɛ maari ni Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn i̱ thieek, especially nɛy ti cɔal kɛ i̱ Gabal. Ala ji̱ Nyirɔl ti kɔn i̱ te duɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ yɛn nɛy ti ti ciɛ ma cuarɛ ji̱ Nasir. Ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Wulaŋ lɛ nyɔk päl mi ciek kɛ mɛ wal mä yɛ mäc kɛ thi̱n kärɔɔdiɛn. Kä cikɛ lɛ ni tua̱r thi̱n rɛy tua̱r ɛmɛ kɛɛliw cikɛ thuuk thilɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti ba nyɔk kɛ mi ba wä jiɛn täämɛ. Cuarɛ gaat kɛnɛ män lɛ päl ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kɛ wä nyɔk kɛ mi na̱k kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ca rɔ mat kɛ kumɛdiɛn kɛɛl. Ɛ lär ɛmɛ wëë kä kɔn diaal ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn mi la̱th kä kɔn kɔn ɛ ti naath. Go̱r nɛ jɛ wä ban tet kɔn käm ni gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n ce̱tkɛ min ci nɛ ɛ la̱r yɛ gua̱a̱th duŋ tëëdɛ dan. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca plan ɛmɛ ca la̱th piny ɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn gua̱a̱th ba yuan mac ɛ kɛn rɛy ni̱n ti̱ti̱. Ɛ cap kɛl ɛn tämɛ la ɣöö jɛn go̱r kɛn jɛ wä bɛ tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nasir ko ci Lɔw. Cikɛ bi wi̱c jɛn cu tekä duundiɛn an in bee kä kɛ kɛ jɔkdiɛn. Nɛmɛ a wëë kä yɛn i̱ kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek ɔ kayɛ kɛ lɛckun ɣöö jɛ rietdɛ ni kɛ kɛn pa̱nykiɛn ɛ kä ca luɔ̱c ni yɛ jɔw ɛ kɛn kɔmä wa yɛ wä luɔc jɔw. Ɛ ba dɔmɛ payam ba kɔ mat ba mat kä county mi ku la dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Wulaŋ. Mi runi ɣöö jɛn canɛ kɛ bi luŋ ɛ banɛ kä ŋa̱ŋ kɔ ŋi̱c kɔn ɛ gɔaa ɣöö kɛn tekɛ kɛ nɛɛkiɛn kɔn te ni kä Burbiey kä tekɛ kɛ nɛɛkiɛn kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir County. Mi runi ɣöö nɛmɛ la̱rä jɛ cap diaal ti kɔn cɔal kɛ i̱ cap Nuääri ɣöö kuɛ̈rä thop kä kɛɛl yɛn diaal. Ɛ nɛmɛ ku loc guäthdɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a ci lɛ ŋuɔ̱tdɛ la ɣöö jɛn bia päl youth tin kɔn in cɔal kɛ i̱ youth dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ dɔmɛ payam in täämɛ. Ce̱tkɛ mi la gɛy kɛ jɛ ni wän thilɛ mi ŋuɔ̱t jɔ̱ɔ̱r. Ci kɔn diaal a ŋa̱c mi ci gak kɛ ruac ɛ ca latdɛ wur mi cɔal kɛ Dɔl a cu gak kɛ lɛcku. Gak ni kɛ ɣöö ji̱n ɣööri kɛ nɛɛku tin kɔn in cɔal kɛ gaat kɛnɛ män ti kɔn wa nään täämɛ. Nɔmɔ jɛn bek kɛ ŋäraar kɛ wäär kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jɛ Africa kä luaŋä kɔ bia i̱ cia kɛ nɛɛ kɔn kä kanɛ telephone gun tu. Yɔ̱a̱dɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛɛ kɔn yɔ̱a̱dɛ kɛ kä yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ peny bä. Mi luni ɣöö mi la yɛn nɛy ɛ guic kiɛ ɣöö la yɛn ɛ guic kɛ video ni kɔ. Derɛ gɔaa puc ɣöö derɛ gaat derɛ kä naŋ der cieŋ gua̱thni diaal kɔn ci ja̱a̱ŋ kɛ dee mɛ jɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ dɔmɛ payam a dhɔr mi rɛy ruɔ̱p ŋäc kɔn diaal ɛ mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn a gaat cak mɛ kɛ tasir. Mi ci yɛn diaal a ŋa̱c ce̱tkɛ mɛ cikɛ ben nɔn tämɛ I think ŋot ɛ cäŋ däär kä Africa. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö yɛn derɛ jek derɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ derɛ gaat derɛ kä la̱ny rɛy ruɔ̱pni. Kä dee yɛn wëë kä mi wä yɛn däär cieŋ gua̱thni diaal kɔn cikɛ bee kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ba luŋni ɛn duɔ̱ɔ̱pdiɛn kɛl ɛnan cɔal i̱ jɔk yiër kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ba kä luɔrɛ nɛɛkiɛn. Dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔn ɣöö ɛn tämɛ mi ci nɛɛkiɛn ben kɛ piny. Dɔ̱ŋ bi rieydiɛn rɔ nyɔk kɛ ben kɔɔr cuarɛ jɛ lɛ nyɔk kɛ go̱rɛ ba gaat ba kä ben bulɛ rieydiɛn ɛnan ɛn tekɛ kɛ köl a jäl kɛ kɛ piny kɛnɛ nhial. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn a la̱rä yɛ ɣöö cikɛ caap ti kɔn cɔal kɛ caap Padaŋ ciɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ɔ ɔn ti nyieny kɛ yɛ. A jɛn kumɛ min te ko̱r kɛ yɛn i̱ wänɛ nɛmɛ kuɛ la wee jɛn ɛn tämɛ ca la̱t ɛ wee jɛn ɛn te ni yɛn gaak kɛ caap. Ce̱tkɛ mëë ca yɛ bä dɛpɛ kɛn mëë ku yɛn la wee loc yɛn jɔw wala wee ku yɛn kɛ la nam. Ciɛ nyinkun tëë kɔn tëë ca naŋ a kɛn kuɛ kä la wä luɔc jɔw a jɛn ɛ no̱o̱ŋ yɛ lia̱a̱n täämɛ. Kä jɛn ɛ bä kɛn yɛ cäŋ ɛ dan kɔ kɛn i̱ cia kä wä nyɔt kä kɛn kä kɛn dee tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Cuarɛ dun gäi ɣöö tëë kɛ kumɛ mëë thi̱n thilɛ yiëë kumɛ. Kɛn i̱ tin diaal ɛ kɔn ɛ kumɛ diɛn mi luni ɣöö kä yɛn jur ti ca cɛl raar rɛy muɔ̱ɔ̱n car. Yɛn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Nuääri. Lär ɛmɛ wëë kä yɛn diaal ɛ ɣöö yɛn cuarɛ jɛ guic piny ɛmɛ ciek kɛ ɣöö na. Naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛ ɣöö luɔrɛ rɔɔdun gua̱thnikun diaal ɛ kɔn ti yɛn thi̱n kä ciɛ gua̱a̱k kɛɛl bä. Kä kɛn gua̱th diaal kɔn ca thɛt ɛ kɛn ci dɔw bä wa gua̱a̱k kɛn ɛn täämɛ. La nɛ ya lär yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ŋäcnɛ yɛ gua̱a̱k ɣöö mi lat kɛ kɛn pilandiɛn ɛ leŋu. Ma cɛ tuɔɔk ɛn täämɛ ɛn duun dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir ɔ. Mäni ni gua̱th ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn cakɛ kuën kä yɛ kɛ gua̱th can da̱r ɛnan kä yɛ yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa. Liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö mäni ni ɛn gua̱th ti diaal ɛ tɔ̱. Bɛ lɛni tuɔɔk ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba nɛɛkun ba kä jiääk kɛn. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛn diaal ɣöö naŋ a jɛ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛn ɛ ci naath ɛn ɣöö jɛn ciɛ ŋa̱r. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ cop guäthdɛ mi luɔ̱ni ɣöö ji̱ Nathɛr kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛ läŋ kä ci lɛ li̱w kɛ lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ ɛ wal mey. Yɛn Nuäärä tin kɔn thieek kɛ nɛy ɛ ti. Nɔmɔ jɛn ɛn ɛ bek kɛ ŋäraar min dɔ̱ŋdiɛn ɛ tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä gaat ti kɔn ci Kuoth malä kä ka̱m raar. Ti ci jiɛɛn kä Malakal kɛ cio̱kiɛn kä ci cop rɛy lɔɔkä. A liak tekɛ Kuoth Nhial a Kuäär Yecu yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ mal kä bia cu tekɛ nen bä yɛn nɛy ti naath. Jɔwä nɛn ɛ ca lat ɛ gaatkun ti kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ ram mi ci wä rɛydiɛn. Mun wä kɛ jɛn käpä kap kɛn gaat ɛ kɛn ɛn tämɛ kä Juba. La ka naŋ kɛ gua̱n ti kɔn ɛ tekɛ ko̱ri kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn bikɛ wä ko̱r mi ci gaat tɔ̱ Kuoth kɛ wä ka̱m raar. Ɛ cikɛ cuɔ̱m rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛn gaat Nuäärä ti kɔn mi gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Mayɔm. Kɛn ɛ gaat tin kɔn ɛ bee ku yiëër kɛ li̱w kɛn diaal bikɛ pi̱el a tuɔ̱m kɛ wä kɛn cikɛ cop ciɛndiɛn. Tɛ̈ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirɔl kɛ nyuuri ca nyuuri gaatkiɛn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ ga̱a̱n tin cia gaat tɔ̱ cia kɛ nɛn. Bi raan gatdɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn jaa tekä mi tekä gatdu mi ca kä bay puɔth dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Magatel. Kɛ pekni ni tëë kɔn ɛ ci wä jɔw tin ca naŋ kui̱ Makal kɔ bikɛ wä ko̱r. Tɛkɛ gaat ti tɔt ti ca rɔ wä kual ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä kɛn cikɛ cop rɛy lɔɔkä. Mun ni ɣöö wer kä Nuer.tv Facebook page. Biɛ wä guic ala wä mi ti kɛ gatdu mi te jɔ̱ɔ̱r bi gatdu wä nɛn thi̱n yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Juba. Kä Magatel gua̱a̱th ɛnan ɛ ŋa̱c kɛ jɛ te Nuäärä diaal thi̱n ti la wa gaatkun käp. Ɛ kɛn kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ kɔ ba kɛ naŋ ko̱r. Tɛkɛ gaat ti tɔt ɛ ci Kuoth yiëëkiɛn naŋ cɛ kɛ naŋ rɛy lɔɔkä. Ɛ liak tekɛ Kuoth Nhial kä nyuur kɛ mal kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirɔl thilɛ mi diɛɛk wä ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa wä cikɛ cop muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛn gaat ti diaal ɛ kɔn. Gan mi wëë kä Bentiu ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa wä bɛ jiɛɛn kɛ mal kä bɛ cop rɛy dhɔaaran kä Bentiu. Kä yɛn nɛy tin kɔn ɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gaat ɛ ti bi kuäär Kuoth ti duŋ ruɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r. Kä bɛ yɛ moc kɛ pual pua̱ny gɛ̈t ɛ kɛ ce̱tkɛ min cia kä nɛn jäl kɛ la ɣöö kɛn kɛ da̱a̱k. Ca jɛ la̱r kɔn ɛ jɔc ɛ ɣöö ta̱a̱ nan ɛn tekɛ kɛ. Kä gua̱a̱th in jɛ kɛ thi̱n cärɛ mi jɛ kɛ kä thi̱jiɛn. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi cu tekɛ nɛn ji̱ Nuäärä mɔ diw ni jɛ mɔ. In kumɛ ji̱ Nuäärä kɛ kumɛ du. Ca kä käp kä wa kä jiö cia bä ruac kɛ thoŋ Nuäärä. Mun ni ɣöö ɣöö kɛn rua̱ckɛ kɛn ciaŋ ala ɣöö jɛn cärkɛ nɛy te kä thiec jɛn liep kɛn kɛ ɣöö ba kɛ wä nä ɛ nɛɛkiɛn kɛ ɣöö bikɛ wä ko̱o̱r. Mäni min ci Kuoth kɛ wä moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ kɛ. A liak tekɛ Kuoth Nhial kä jɛn ta̱a̱ bi tekɛ kɔn diaal ɛn tämɛ ci gua̱a̱th cop a kui̱dan kɛ kɔn rɔ unite. Kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ nɛy ti naath kɛ ɣöö ji̱ raan mi li̱w gɔaa ni ɣöö bi li̱w kɛɛl kɛ nɛɛku. Nɛmɛ a ci lɛ la lia̱a̱ mi ciek kɛ lia̱a̱ gäy gäy wän thilɛ mi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Ruac ɛmɛ kuɔ̱k kä yɛn diaal ɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn plan diɛn nɔmɔ ca pɛn thi̱n kä jɛn breaking news ɛ nɔŋ raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛn bä rɔɔdä ga̱r raar. Pi̱th kä yɛn diaal kä ŋuɔ̱t ɛ te Nuer.tv tëë guiy. Kɛ tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn mɛ wee tëkɛ mi dɔ̱diɛn mɔ rɔ nyɔk kɛ ben bakɔ rɔ nyɔk kɛ luny raar kä yɛ. Kän a pal kä wä wanɛ pal kɛ gaat kɔn tin kɔn ca ma piny dhɔr mi cɔal kɛ dɔm a payam. Ɛn ɣöö bi kuäär Kuoth bɛ yiëë kɛn bɛ kɛ gaŋ kä bi nɛy diaal kɔn te waŋ köör bɛ bikɛ pual. Nɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱r a ba la̱r yɛ bä rɔɔdä ku ga̱r raar ɛn tämɛ kä banɛ jɛ kä thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wee kɛ ben tɔ.